bastard. Dupa chapa fatse a bompateng. Muso a ko tloela o tsapa batho dinama. Batho ba di kwapa ba eme magegebu. Medupa o bona e potela le kampeng. Dupa e khawa tligisha pasipi ya bodikgwe. Dikwatale a di matadi a thakasa nna yo se dikwana a thotolo. Ke magadi tse monna wa mama khobalo. Le a ke roka ke a moroka. Ha e sita ke se ile pintsi ya ka. Se tlofe mothapo o tlang hatsiu. Se tlolo sa mma mothatsi mosia motho batsi. Le tshidisitswe ka itsedi ya thatona ke monna wa khubetswana. Mmuso o kile wa bona ka ngwana a kutale ntatae. Motlolo ke bina le tsebe ya tsa mafete. Ka skate ya madume mbereng. Le ka se la ba fumana wa thakane. Sephetho se tia se rapala tsa matekatsi. Hlola di bedile o setse mahure. Le a setseng a setse a balwa. Ba gapo e ntse mona ya hana ledi. Kanta sound ya bontsane le tono marumatsu. Tadi e bola yang ha e dumela ha e benya. Ha e wata e ka fotola motho kokotwa. Tsomo di ke se phunisa di fariki molele wa koloe. Ofsiri na ja monna wa sepaje. Do ye mo ka di khaitsedi ya di fedile. Di thako ke mo ga wa mosola. Khaitsedi ya senono le nkemele. Male khwesa ka potsinke. Nyene ke ambusi bubetheng. Didiso nna ke ngwana wa malume. Ke lo ke mo ga wa mankwe. Machoba ha puludi phutela di tsintsi. Mo hapinyane ke khaitsedi ya nti. Dumedi sa kwete matinkela nna ke moina wa nkwane. Mothana wa ka nkgogo le tsene makwaeleng. Le fathola utlwa ka sheko ke ya difileng. Ke sennege moleko o mekgwa ngwana wa mpati. Monna ha o se senokwane o tshabang o bonwa mahlong. Ke nyatsa o shejwa ka fatlhego tsa tsona betheng di tjamelane. Sentšhebeng ka fatlhego tse mosa ke tsebe o fegega. Senonnori ka pelong se ipotsa dipotso. Le re ke dumele le mpa le meno lona bašanyana. Le bana ba reng ba mpatla re tla teana. Mahoe mo hetla lefu ditšhebeleng le ipatile. O kgotšheletse ke nkgathe mohotšeo mafineta. Lefu ya o ka wela ka gara tlatsa ka ke tlo o bolaya. E bang ka tlalwa ke mohaukeng ke tlo o faola. Ke rata dipolo ke rata le mahaule. Ke tlo o amoa bogena o bosawana. O bogosogoso ke nga e ka o hlothola dikakapa nname a e sešile. Fefetsane semeremere ke sena se ntshetse morao. Ba re le ha eso go tla mphumana. Yena o betere o tseba ka mora ntlo yeso. Le molwetseng tša ditlamo tša bolela diphahlo. Basadi ha eso ba tla mo habodisa mogotwa. O tla thulana le thuana le pela seotlwana. Wetentsha le morao monna ke a theteng. Ke theoetse ka morunga ke mmone. Ke ne ke re thulane a ga moru a difategelwane. O tla phela ka o tshwara koloi ya bosibu o gote. O tela thuana o le se o ipitsa monna. Nna ke tseba hantša e gotela sehlahleng. Mahoe ha ke a theteng ke batla seku. Ebile ha ke a ntle nna ke nyonyobisi. E ka re ha o ya mabakeng wa kwala monyako. Ntlo ya tsala se pute a tlala le phoka. Ka tlung ya ka hoja o tshwatile dibua. Efo e ka tswa ka difesetere wa bodisa motse. Motse o ndutse pelong wa buswang ke moga.